Panggil baba, udah panggil mbok kali. Udah dibiasain sih lo. Biasaan tuh, kan malu malu lu juga. Baru sekarang ini, kalau belum waktunya tutup kantor, jangan tinggal. Ya enggak? Ya Pak. Boleh tinggal ngomong-ngomong, nanti bisa urusan. Kalau- Gantian. Ya! Sampai begitu lagi. Tuh. Lu kalau kayaknya udah ribet jangan ngomong lu. Udah Pak. Udah, ya udah. Bang, baik. Ya. Kali, angkat lu. Pakai marah-marah amat. Boleh jadi kalau lu bener saya dimarah-marahin. Makanya biar kenyang pakai pulang amat kemari. Duduk. Pak. Sidang lagi. Kemarin kan disuruh nunggu kelurahan. Iya, Pak. Kenapa tinggal? Soalnya saya lapar, Pak. Lapar-lapar. Ini kan kita pelayan masyarakat, Mari. Iya, Pak. Nanti kalau masyarakat datang kemari dilihat kelurahannya ini ditutup, apa nggak malu kita? Iya, Pak. Ya, ayo. Kecuali hari Minggu, hari libur, itu nggak apa-apa. Tapi kalau hari kerja begini nggak boleh tutup. Pak ya, iya, Pak. Iya, Pak ya. Jangan sekali lagi berbuat begitu. Iya, yang udah nggak, Pak. Yang muda, yang muda. Saya soalnya bukan apa-apa. Saya tersinggung banget, Pak. Tersinggung apa? Pak RT, saya kan nyampe emang telat. Terus dia ngeluarin duit. Kata Pak RT, "Nyok," katanya Nur. Ah. Sama bodong, ikut gua makan. Gitu. Masa saya belum makan asbak di dalam, Pak. Oh, jadi si Nur sama bodong diajak makan, paling enggak? Ya jadi saya ansip numpang di sini, Pak. Saya kan komandannya, masa komandan nggak ditawarin? Ya, tapi jangan begitu dong, jangan tinggal tugas kita. Mertuanya juga ketegaan, punya mau saya. Panggil ke, ayo mari, nah, saya ngikut. Enggak, mentang-mentang dibeli orang bapaknya Pak RT dia. Terus, ngomong terus, Pak. Ya, terus, ngomong. Terus. Kalau udah kenyang perutnya, kuat ngomongnya. Dah, jangan lagi-lagi berbuat begitu, Pak RT. Bukan kuat ngomongnya, lu harus punya otak. Mulai dagang sarung tinju lah. Lah, dagang, Pak. Ayo lu. Wah, pahat tahu nih. Dipahat tahu. Entah kalau ditinju nggak pecah kan pakai pahat totok di kepala gua. Saya nyabung ayam pada diri. Saya minta maaf Pak RT, soalnya saya ada urusan keluarga. Makanya saya telat juga, saya juga ya, taksi Pak RT belum datang kemari. Urusan keluarga mana, Mali? Pakai urusan keluarga, bini lu, teh siapa masih anak gua lu gak urusin. Kalau urusan aja lu. Urusan keluarga. Nyampur aja, emang lu ipar gua. Kalau urusan keluarga malah benerin tuh si Omas. Mau cakep si Omas. Pakai sekarang, udah gak bener pakai lu kata cakep. Dulu mah lu asal-asal terus ah, ngintip aku gua udah bohong. Mau kemana lu? Itu udah pada mati. Dia pada mati bagaimana? Urusan lu. Kan biar bener lu. Aja. Terus, terus sono. Jangan seenak. Biar lu. Rasa lu. Begitu gua berangkat lu kemana? Saya ada urusan, Pak. Kemana? Nur, Nur, gigi gua diganjel. Saya ada urusan keluarga, Pak. Mukanya bolong, mukanya bolong. Kau diganjel, rontok lu. Rontok lu. Kalau mau dipukul, pukul aja jangan pakai diayun. Terus, Pak. Nggak main-main. Kalau orang ngeri ngeliat gituan. Kalau pukul-pukul aja tuh gua. Jangan diayun begitu. Ini kena muka gua, sebegitu lu. Enak tuh. Ya, satu. Untung. Mana obengnya? Padahal cuma nempel doang itu minta dicabut. Ya nama juga lawak. Iya ada Pak RT, saya minta maaf. Saya juga kalau emang tadi diajak makanya saya nggak pergi, ini ada urusan keluarga Pak RT saya. Jadi mulai sekarang mau kemana? Mulai sekarang ini? Nggak ada, saya nggak mulai ngunci pintu lagi Pak. Hah? Nggak ngunci pintu lagi. Bukan aku jangan buka bikin rontok gigi lu nih. Mbak. Jangan pakai panggil Mbak, udah panggil Mbok boleh. Udah dibiasain sih lo. Biasaan tuh, kan malu malu lu juga. Baru sekarang ini, kalau belum waktunya tutup kantor, jangan tinggal. Ya enggak? Ya Pak. Boleh tinggal ngomong-ngomong, nanti bisa urusan. Kalau- Gantian. Ya. Sampai begitu lagi. Loh, Lu kalau kayaknya udah ribet jangan ngomong lu. Tidak Pak. Udah nih, udah biar udah nih duluan, jangan lagi-lagi begini nih. Semua orang kelurahan pada sewot sama lu. Ya pulang, saya. Udah emang itu. Siapa yang mau kalau punya pergi? Assalamualaikum. Amir. Assalamualaikum. Amir. Woi. Saya. Assalamualaikum. Iya, Pak. Itu main jam tangan gue. Iya, silakan duduk. Pak. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Lu tumbenin lu. Maaf nih saya ngerepotin Pak Amir nih. Enggak. Aduh. Belanja lu. Enggak, sengaja ya di samping kita silaturahmi saya ngaku orang tua sama Pak Amir bukan sekedar di mulut aja. Kebetulan ada Pak Ya. Buat cuman belum mateng Pak Amir. Buat ya nanti bisa diimbu di rumah buat Pak Amir maksud saya gitu. Ini buat gue. Ah, Seumur-umuran lu belum pernah ngasih apa-apa gue, boro-boro makanan. Dose lu gue minta lu nggak kasih. Ya. Baik juga lu ya. Karena saya ngakunya betul-betul orang tua sama Pak Amir. Lu anggap gue orang tua. Ah, bapak saya udah meninggal, emak saya udah meninggal. Nah kalau bukan Pak Amir yang saya anggap orang tua, siapa lagi? Bener juga ya. Itu Pak Amir. Saya di rumah waktu makan ngapain selalu ingat Pak Amir aja. Kayaknya terbayang terus di mata saya Pak Amir. Saya cenderung ingat Pak Amir terus. Lu itu orang tua lu. Hah? Udah. Gue juga anggap lu sebagai anak, ya. Makasih ya Pak Amir. Makasih. Cuman ini kayak nanti saya taruh dalam buat bapak nih ya, diimbu aja, dikarbit. Ini pokoknya gue terima namanya pengasih orang, gue terima. Oh, ada kacangnya. Ya, itulah. Buncis kacang nih. Oh, saya juga lupa. Ya, buncis Amir. Buncis ya. Cuman begini nih, kemarin saya datang ya maksudnya sih ya yang tadi saya bilang aku orang tua, saya kalau bukan Pak Amir nyolongin saya siapa lagi? Bener. Ya kan? Saya rencana ini hidup kan nggak sampai di sini saja Pak Amir. Enggak, di akhirat juga dia hidup lagi. Iya, di samping itu juga kita kan ingin lama ingin tua, jadi kepengen untuk masa depan kita ini lebih cerah daripada sekarang maksud saya. Oh, gue sih doain lo. Alhamdulillah. Biar masa depan lo cerah. Nah, ya. Saya ngaku cuma Pak Amir yang saya nggak orang tua saya, yang lain bang, alah cuek aja itu Pak Amir. Cuek. Saya sih kalau Pak Amir suruh jangankan kata hidup, istilah kata mati, saya kerjain asal Pak Amir yang perintah saya. Oh. Itu. Lu dulu-dulu rupanya suka galak mau gue depan orang doang kali ya? Iya, kalau boleh dibelek-belek Pak Amir. Mati dong lo. Bisa begitu. Maksudnya begini nih Pak Amir, saya rencana kepengen punya angkot gitu. Oh, gitu-gitu lu gede juga ya. Alhamdulillah sih cita-cita. Cuman Pengen punya angkot. Pengen punya angkot buat masa depan. Iya. Siapa tahu misalnya entah saya udah berhenti jadi ansip, kan bisa narik. Iya. Nah, gitu maksud saya. Ada warisan lu yang dijual? Iya, kalau ada mah saya nggak kemari Pak Amir. Maksud saya nih ya karena kita kan kemari ada mulanya, saya mau